Ako lang. Galing Epin. Galing Epen B. Harap likod, galing Epen, galing Epen. Yung mga bingot. Epen. Sige, Puta. support ako para sa'yo. Okay, na-counter na yung Nabante pa. Ano ko ng ano. Sinyelong. Harap pa galing butas. Okay, palag pa butas. Putang naman, nawanit ako. Ako nakatak. Panay si Boss B, streamer. Labasin nyo sa 30. Palag pa. May ano naman. Wala, di abot. Hindi, palag pa, boy pa kami dito. Dami. Ano pa oh? Buhay pa Sa oh. loob madami. Teka. Patulong. Gago, ubas na. At tatlo naman kami FS dito. Patulong. Kaya bante niya. Harap likod. Nagport, harap likod. Meron pa sa harap. Sige, yung iba, Nagapit, harap yung iba. Ay! Putang ina mo, nahila. Nastan to. Sige, palag pa, na-counter pa. Palag pa. Galing Sige. MP galing worker. Nagpo-port. Upper mid. Ay, gago. Andyan. Upper mid. Sa lower mid flash. Upper mid muna. Sige, ganyan. Okay, upper mid. Dulo lahat upper mid. Ubus yan. Palag pa, upper mid. Lower Sige, palag pa buhay. Okay. Palag pa. Vicente ko. Si Bong Revilla, kayawat Aray! si Bong Revilla. Nice. Yep, DB daw, DB. DSD. Ay, gago. DB makapala. Sige, tulak. Ano yan? TV? Tulak niya sa DB. Sige, tulak pa. Silence ako. Center ah. Normally na Sige, palag pa. Patay na yung center ah. Uy, gagong dilong. Lumit pa rin, lumit. Sige na, sige na. Kanan patulong. Sige, kaliwa Ay, gago, kaliwa kanan. Sige, palag. Lubos yan. May nagpo-portal pa. Secret. Gago ka ba? Gitna. Gago na ako enter. Diretso nyo hanggang DB. Alam mo, Diretso nyo hanggang alam mo DB. yung mga Diretso nyo na hanggang DB. Night spin. Diretso hanggang DB ha, pagka Flashing dito, DB link. DB link. Sige, sagad nyo. May tumalumpas sa likod ha. Sige lang, sagot nyo Sige, muna. palag lang. Sige, Offside palag pa. Nire-report ka lang. Sige, palag pa. Butas. Gago. Butas pa, be. Butas pa. Blood ka lang, Hindi ako na yung butas. Nakawat ko na yung butas. Sige, labas. Wala. Labas kayo, labas. Labas na, DB. Iwan nyo na yan. Baba. Flashing ba? Eto, dito. Sige, ikat nyo. Ikat nyo. Sige, palag lang. Sige, palag pa. Sagad nyo, be. Sagad kayo. Hindi nyo pa pinatay yan, be. Ang sakit ng archer. Sige, palag lang. Sige, palag pa. Sige, palag. Reso din sa inyo. Sagad nyo. Huwag na kayo mag-bait. Sagad. Sige, sagad nyo. Sagad. Sagad lang. Sige, palag pa. Palag yun nandito. Palag lang kayo, be. Palag lang. Palag lang. Dito, sa grass. Sige, palag pa. Sino killer Sige, dito? sige, palag lang. Yung gunner, Palag yung pa light. Balik kayo dito, balik kayo. Oh, dapat sa akin, port. Sige, balik pa. Balik kayo. Sige, palag lang. Sige, palag lang dito, palag lang. Palag lang yun nandito, ha. Sige, palag lang. Palag lang yun nandito, ha, palag lang. Sige. Hindi ka nabot. Tara, paano tayo, Les? Di na. Ito, galing ngayon. Balik. Ayun. Galing ngayon, be. Sige, palag lang. Sige, palag. Nakastan na, oh. Sige, sagad nyo. Kapala, ito. Baba. Putang ina, pati nanay. Sagad, labas kayo, malilikuran tayo, labas. Epen pa. Sagad nyo. Sige, palag pa. Try ko. Sige, palag lang. Tingin likod ha, tingin butas ha. Sige, palag lang. Sige, palag pa. Nice one, Sige, Justin. Sige, palag pa. Reso. Nakastan na. Sige, sagad. Kalat kayo, be. Kalat. Pasok, kalat. Pangit. Kalat, sige. Palag lang. Galing nga pyramid, ganyan. Sagad nyo. Sagad lang. Kalsada, be. Kalsada nga Bigyan mo na pala. siya. Marami. Sige, palag lang. Sige, palag pa. Palag lang. Nareso ko na tabi. Ay, Sige, kukunin ko yan. lang. Tara kay. Sige, palag lang nandyan. Base na iba. Pwede daw yung ano. Paling pa. Balik. Nastan ko. Sige, balik. Tama mo si Jelay. Sige, sagad nyo. Aray! Sagad. Sige na, silence yan. Sagad nyo lang. Sagad nyo. Sige, sagad nyo. Tara sa R1 na. Nasa likod. TH side, DB. Likod. DB lane. Tanawin ako muna, makapala. Sige, sagad nyo. Likod pa. Paikot kayo. Kabilang side naman. Galaw, kabilang side. Galaw. Sige, galaw, kabilang side. Sige, sagad nyo. Sagad. Sige, palag pa.
Gi, palag lang. Palag lang. Palag. Ayaw na Palag. Pa-hydroline na lahat. Hydroline na. Galaw hydroline. Kakabe. Galaw hydroline. Yung nasa DB pa kasi, putang ina mo. Hayop ka. Ay, gago. Sige, palag lang nandito. Palag lang. Sige, palagan mo yung bong. Tayo, Kay. Sige, palag lang bong. Sige, nasundot ko yung bong. Tang ina May mo. pa kami dito ah. Sige, nasundot. Putang ina. Sige, palag lang yun. PS Tanga. ka, follow up. Mid. Follow up, PS. Si Mandy. Sagad nyo. Tanawin TH nga. Taas kayo, tanawin TH. Sagad nyo. Tanawin TH. Sagad nyo. Pa-hydroline. Alay ka, Betty. 40. Worker, sagad nyo. Binigyan ng isa. Ang ganda. Sa may gilid. Kalat, be, kalat lahat. Sige, kalat. Payapin na tayo. Galaw weapon. Sagad nyo. Pa-30 slide. Wala na yung 30, oh. Ako na, oh. Sagad kayo. Sagad lahat. Sagad. Jalay, bigyan mo isa. Sige, tayo yan. Putang Panik. ina. Sige, sagad. Taas kayo. Ay, gago, likod. Taas, Putang ina mo. muna, likod na, balik na, baba. Baba. Gago. Galing Tapos si galing Bob, siniwan ako. Correct. Nice one, Goldie. Sige, palag na, Putang ina mo, ganda nun. Tumayo ka dyan. Sige, palag pa. Permit na. Sige, Painin. palag pa. Ganda nun. Ayun na, lumabas na. Ayun na. Palag pa. Eh, tinapalan. Putang ina nyo. Palag pa. Tang ina mo. Sige, palag lang. Sige, palag lang nandito, palag lang. Wala akong ba? Sige. Nandito, ayop kaganda. Base na. Hello, motherfucker. Convert. Alam niyo na, pag